akeche Manoj Gupta alangli dak Karbipi atum han kachojor dak tin theraidet bo apoi pi pensi kachojor ahan harli pilap pusi birta longlo lapen tharli lap anta kalilang aphi abangke kecho kethengji ko-an angdeng anta alangtum chesiklo ko-ansi dak tebok terai han chojor nimarli atum ta nangthanlo. Lasi dak jasemet pet ilitum kamatha nangji abangke kopi apotsi ketharli-et ma, kopi apotsi kecho kethengji aphan matha, kamatha ma pu hala le matha nangji kali. Neli ning keduk abangke kosonsi ketharli hai ma pu abang. Longri longpat ahemphu ke ilitum pusi chipulo. Kosonsi ketharli hai ma lapen kosonsi kecho kethengji aphan anta kamatha hai ma pu abang. Kopi apotlo pu abang le matha nangji, kosonsi kehai ma. Non jo nini thom het lang ha Nijang Karbi Anglong along ta inut Babu Teron pu arlenghai aphan aphu along mepak pen chorak het. Laso arlenghai ahem thot asopo aphan ta kedamtang aningkan ta ari along ta mepak pensi kethu. Si kopi apotsi kethu ma hala le lamthe kali. Kosonsi kethu hai ma pu abang. Ilitum alongri longpat arlo nangdodun kok daksi avarsai nangcho-endun chot anta ilitum aphan si non nangpano. Si Karbi atum sarpalamthe sangpot kipi avo emek nangkangthok ke non lahai ke chekengle chekengle ahormulo. Lasi non laso apor ahut jasemet ilitum arti kipi nangji abangke lapuson amonit aphan ke Karbi Anglong arlo ke lake chaknolo. Lasi non dak Manoj Gupta pu atum a trading license abangke lake non ingthan nangpo. Lapen lake aron ta do, Karbi Anglong along ke kaselamtang aron do, the Karbi Anglong District Trading by Non-Tribals Act 1953 pu do. Halaso aron ateng pulo tangte ningkan 1953. Laso aningkan aphi kevang atum an ke dak ke business ke dak ke keng-ok karoi longlelo, motor ta vek longlelo, la tangka maha pu pen cherap lok ahormu an ke thangta klem longlelo dak ke. Thangta klem longlelo. Laso Manoj Gupta na 1953 aphrang tong vang ma la. Kali ke aphisi vang ma la. Laso aphrang vang atum kali. Lasi lake laso license kangthanji aron ta do, lapen longle apatta ma do pima kedo la-an ta ingthan thai nangpo. Lapen arjap thip nangji lake. Kopulo ke-unpo, kosonlo ke-unpo pu matha ronglo pulo tangte laso a-cancer a-case laso achiri arong ke lake aphi-ong nangke-ongpo, mo phi jutkokpo lake. Lasi abinong-et ke ingthan plang nangji, dak kedo-an si akeche si ingthan plang nangji. Voiphit sita non kechengsi abangke pini dak Karbi Anglong dak ahemphu, longri longpat ahemphu atum aphan kelang plot kebersi atum aphan abangke dak ke katerek aphrang nangpo atum aphan do. Lasi non pini Manoj Gupta lo, lapen non dak tangdet te halapu Nijang Karbi Anglong la Teron sangho aphan nopak pen kethu halatum aphan terek nangpo. Lake arjap thip nangji. Kedamtang neli non phurpon ingtung Roy Bakery. Pini Roy Bakery Diphu along pi pusi chingpu-aklo. Ichokche Karbi atum mati. Dak chiklo joni bak dolo kangkir, karchak dun ke emethang song along kejapon song japu dosi karchak. Tangka chodetlo, cho-endetlo, non tangpu-aklo. Lapen haladak pini ne pinpur nangkokpo, Roy Bakery along karchak dun komatlo, inut Rongpi mati. Rongpi Bakery neli si ingpuji pu amethang si neliphan nangchechak, neli si dak ke chingpupo. Neli si Roy Bakery aphan turphitpo, neli si dak ingnipo pu alangli chechak keme non abang Rongpi theklongle. Theklongle non ke. Lasonsi song along song japo atum tangka cho-endet, lasonsi Karbi atum si arjap dunji. Pini ke Roy Bakery aphan chedan nangji pu tangte Karbi aphan arkan ponpet petik ke lele Roy along. La nangdeng nangderong. Lasi hotur ke methang do si non dak Volongkom Aji along laso Manoj Gupta aphan trading license kangthanji along komatne a-Karbi jongsi dak karjap dun jongsi do, komatne tangka kacho-en jongsi do pulo tangte alanglitum aphan arkan pet nangkok. Lake pini dak nanglitum rang ke nelitum pachinilo. Hotur aphan ke emethang along non, hap bang along non, hotur pu tangte lake itum chelangding pen lok ke lake aphrang dam un-elo. Laso ajoine si ilitum ke paphi bomlo. Lasi pini hotur ke emethang angbong le dos nelitum ke arkan ponpet pu labang ke ladak pensi pachinilo. Laso trading license lapen laso alongle apatta doma ave ma lale do pusi lake ingthan vek nangpo lake. Akaprek atovar ke avelo le ingthan vek nangpo. License kave pen beha bepar klem longbom pu ke non nangtum Volongkom Aji det kali, nelitum dak Phelangpi along matelo. Phelangpi along ta nelitum ahum tin arjudam thailo, trading license pu ke humni bak si do. Anpar an ke trading license kopilo pu manghu si atum ta dolang. Chinine lang kopi ahormu ne. Pulo tangte akejoi pen council aphan midu pipe pin, tax pipe pin pen ta dak ke beha bepar akejoi kemrel lo. Thang Karbi Anglong aphan thang amidu thang akejoi si dak klemrel lo. Lasonsi itum ingpu pin mati. Lason ingpu pin lote dak jok ta vangpo lake. Ambani ta vangpo penap penap dike ingpu pin de thang tax jok ta pulo tangte. Jo lasonsi Karbi Anglong kachari along halahai akerak ke lahai lo, angthor kipi lahai lo, atovar kipi lahai lo, kethu ke lahai lo. Nangli thang anam pijok thot, thang a-license avepin pen dak beha bepar klem long. Lasi joike alam dak license kave atum an aphan ke lake non ingthan lor nangpo. Lapen hala license kedo atum ta arju nanglang. Komantu lo abang ke. Ko pen neli aron than-et lo, ningkan 1953. 1953 aphi kedang atum an ke dak ke beha bepar ke klem longlelo. Lahai ato, lahai e-rickshaw to la tomtom mo si pulo, lata vek longlelo. Joi pe ri cycle kejor pen chenglok han kejor. Tangka maha pen kacherap beha bepar pu ahormu an ke thangta klem longlelo. Klardak alam lo ke. Kipiji ke jasemet ke lahelo. Arlo jongsi phurdamlo pulotangte amut pi alam abang ke aphai chan tanglo. Aphai chanlo pulotangte hala aning kethe mate a-confidence kedopo lake. Ne lason le chipudet, ne tharle pu seta nephan malo nangpupo ke. Halaso a-confidence, laso aning kethe ke. La dokoklo. Nelitum halak Phelangpi along. Phelangpi along non PGR, VGR along, alongle along, KSA atum aphan pulo kechokdun hai ke. Haipo, athema haladak ke Karbi aphan pen anparta dak Bihari ong munak lo. Nanghengpo lake. Bang aphai ong munak lo ke. Lasi kachiri neng ke bang aphai nang-ong munak po adim ke ladak ke lake itum aphan keso, cancer keso lo lake. Pini dak Phelangpi pen Volongkom Aji. Ta. Ni ko te. Chepho alam abang ke karjulong alam penang lo mati di, ini mina emek ke thekdun lo mati di. Hadak ilitum Karbi asar pemar abang hadak han kachojor do, arni abang ta nangli chojor ponver. Laso han kachojor asar pemar labangso hala Kengsangpi abang varpi-et pusi neliphan abang ke nangpachinilo he. Lasi laso arjulong pensi ningduklo, ekdom ningdukpik anglo. Lasi laso arjulong pensi towe amatsi nelitum abang ta un-an abang ke hadak mane adim abang koson JCB pensi paplen-etlo. Lapen todap an abang ke nelitum chingvai chingsai pensi hala jitu niki Karbipi aphan areng kepaso pu aparok aphan sitame nelitum la law and order ateng pen mane kepangsai aphansi dak booklet, Bokolia OC pen sitame chingki chethan ponlo. Laso ateng pen ako nanglitum la organization KSA anatthu pen sitame dak complain nangpalilo je labangso akulat abang ingkir pon nangji pusi nanglitum anatthu pen ta laso abang ke complain nangpalilo. Lasi laso ateng sitame nelitum office along abang laso abang process bomlo. Lasi non prapjin pen non la ghonta isi hini angbong pen nelitum abang labangso akulat abang ke ingkir pon thikpo. Tangte sir, ma akulat lo labang ke? Laso akulat abang ke, akulat amalik amen ke Manoj Gupta. Hotel. Alangli ke dak hotel si khuli arje ding elang, labangso hotel kakhuli sitame alanglitum abang ke nelitum la municipal board anatthu pen sitame thang mane arlo ke-en pon ave. Laso ateng pen nelitum abang la jitu niki aron ateng pensi nelitum abang ke labangso akulat abang ke ingkir pon. Pini pen amat ingkir pon. Tangte sir, non amat pi asong pen tong nangli along pinpur lo nangpale tanglo ne? Non abang ke asong abang ke KSA pusi dak kelong pon do he. Dolang kaprek kaprek asong ta dak do-o sitame la arlo abang non abang neli along avedetlo, hadak office nangsi pondetlo. Abang ke mo than ko. Next, nelitum abang ke labangso asai abang ke non deng ponpo, un-an abang ke kosonsi dak ilitum Karbi akhei dak kachojor kacholan kemesenji aphan abang nelitum abang ke non sai abang ke deng pon pangchengpo. Aphrang mana deng ke deng pon bomlo, sitame kisuman ke-un-e adim dolang, non halaso adim abang nelitum ako klem ponji aphansi bor-i ponthupo.